Elektronik ev aletleri, saç kurutma makinesi, blender, yani bunun gibi yine elektrikli süpürge. Bunlarda hani toprak hattı yok. Toprak hattının olmamasının sebebi de bunların gövdesinin plastik olması. Mesela hani blender plastik, hani metal değil. Yine saç kurutma makinesi hani plastik. Yine elektrikli süpürge de yine hani plastik bir gövdeye sahip olduğu için bunların toprak hattı olmuyor. Yine buradaki hani bir elektrikli süpürgenin de prizinde toprak hattı yok. Bunun sebebi de yine bunun da bir plastik gövdeye sahip olması.